Nitwa Jean Claude Maniratunga, ndi umwe mu bashoboye kuba mu rubanza no kwita ihuriro ryari ryahuje abantu bariko barasangizwa ku bijanye n'igitabo gishasha kigiye gushirwa ahabona. Hanyuma abo bantu bari biyumviriwe ko harimwo abarongozi b'amashengero, harimwo abantu batandukanye basanzwe bashigikira ibikorwa Imana ibiriko ikora, hanyuma hakabamwo n'abasomyi ndetse n'iyindi migwi itandukanye. Kari akaryo keza kugira ngo Jean Apotre Nikiza ashobore kudusangiza igikorwa c'igitabo citirirwa ubwatsi butotahaye bwo mw'isezerano rya kera. Hanyuma ico gikorwa cagenze neza vy'ukuri, abari bahari twumvise umutwaro uhari kubera ico gitabo kije guterera ku bijanye no gutahura Bibiliya na cane cane mu rurimi kavukire. Benshi barakunze kuba bafise ama commentaires bibliques abafasha gutahura Bibiliya, inkuru yayo, mugabo ugasanga basoma mu zindi ndimi. Ariko Nikiza Jean Apotre hamwe na n'ishirahamwe asanzwe arongoye, Little Flock Ministries, ako kigoro nakadasanzwe aho vy'ukuri kegereza umurundi gutahura igitabo Bibiliya mu rurimi kavukire. Rero kari akaryo ko guhereza ico gitabo usi baronke n'akaryo kugira ngo bagire ico bavuze kuri ico gitabo, usi baronke n'akaryo ko kuzokwihweza ico gitabo rwose imbere yuko gishobora gushikira benshi. Muri vyinshi bagiye bashikiriza, berekanye bwa mbere bakeza kubw'iyo ntererano ikomeye mw'ishengero ryo mu Burundi. Yego, hari abamaze kwandika ibitabo mu buryo butandukanye, ariko ku bijanye n'inkuru ya Bibiliya, igitabo gifasha umuntu gutahura ururimi kavukire, ntabwo twari bwaronke ingabire nk'iyo. Hamubwira kabiri, kuba canditswe mu rurimi rw'ikirundi bizotuma haba gutahura birushirije kuruta uko umuntu yovyibajije ariko akoresha urundi rurimi, na cane cane n'abantu bataba bararonse amahirwe yo kuja kunonosora canke kuminuza ivyigwa ndoramana, kizobegereza cane Bibiliya hama bakomeze gutahura Imana. Hanyuma iki gitabo kizofasha. Jewe ndi umwe mu basanzwe barongoye imigwi mito mito yitwa Green Cell, aho vy'ukuri tumaze imyaka irenga 4 turiko dutambukana n'urugendo rwo gusoma no kwiga Bibiliya kuva mu itanguriro gushika mu vyahishuwe Yohana buri mwaka. Urwo rugendo n'urugendo twita rwisubiriza, aho dutangura muri janvier hanyuma tugaheza décembre, ariko kandi tukaba tudahejeje, tukongera tukagaruka. Ni ukuvuga abo turi kumwe tukaja twongera tugahura mu migwi mito mito, aho dufashanya gutahura rero ya nkuru ya Bibiliya twariko turasoma umwe umwe ku giti ciwe, tugahura mu migwi tugenda buhoro buhoro rero twihweza igitabo kanaka, twihweza igice kanaka, twihweza umurongo kanaka, turiko turarongorwa hamwe n'ingene Imana iba yarihishuwe. Ariko kandi iki gikoresho harimwo ivyo vy'ukuri vyagenda bidufasha no sangiza abandi. Iki gitabo kizofasha vy'ukuri ko natwe turamaze gufashwa rwose hamwe n'ingene dutahura Bibiliya. Uriko urayisoma haba hari ibibazo vyinshi wibaza, haba harimwo imvugo ihinyitse, atari kuvuga yuko ihishijwe muga mu rurimi rwacu tudashobora guhamvya. Rero iki gitabo kije gifasha umuntu kugira ngo ashobore gutahura Bibiliya na vya bindi tuzahora twiyumvira. Amashengero rero bazofashwa na kino gitabo, kizoterera mu migwi mito mito. Akenshi iyo turi mu nsengero zacu hari igihe basigura tukagira ibibazo ntidushobore kubaza, muga mu migwi mito mito kizofasha, kubera ko mu migwi mito mito ntabwo aba ari iciyumviro c'umuntu umwe, ni bene data bava mu mashengero atandukanye canke bava mu ishengero rimwe bazoba bari hamwe, hanyuma barabe ico Bibiliya ivuga. Hanyuma iki gitabo kizodufasha ivyo tutashoboye guhamvya tubone kubitahura. Rero notera kamo abariko batwumviriza. Yuko vy'ukuri ni ingabire idasanzwe kuronka commentaire biblique mu rurimi kavukire. Ni ikintu kidasanzwe ku bijanye no gukura kw'ishengero. Imana isanzwe iriko iratunagura, kandi nta kindi kintu gishobora gutuma dukura mu kuyimenya atari ijambo ryayo. Ariko ijambo ryayo uri wenyene biroroshe ko ushobora kwihenda, ariko kandi hari abo Imana yashyize imbere yacu nk'uko iriko irabikora hamwe n'ico gitabo. Rero nicaba kiri hafi yacu, ntikije gusubirira Bibiliya, ahubwo kije guterera kugira ngo ivyo tutashobora guhamvya mu gutahura dushobore kubitahura, nk'uko Imana yarongoye abo banditsi, nk'uko yarongoye Jean Apôtre Nikiza, ikabamurikira kuri urwo rugero tuzobona dutahura umurongo, igice, tudatakaje inkuru yose rusangi ya Bibiliya, nk'uko Imana yari itumbereye igihe ariko irihishurira abo yahisemwo bariko barandikirwa ubwa mbere, kugira ngo natwe turonke ico dukunda kwita ukuri kudahinduka muri kino gihe cacu. Rero ni intererano zirakenewe kuba bariko baratwumviriza. Kirasaba uburyo kino gitabo kugira ngo gishobore gushikira benshi bashoboka, kugira ngo tugihabwe. Ubu ni Isezerano rya Kera n'amavolume abiri. Uburyo burakenewe kugira ngo na wa Murundi adafise uburyo bwinshi ashobore gushikirwa n'ico gitabo, ashobore kuzoza arisomera hamwe n'ibisomwa bimwe bimwe ashobora kudatahura, agashobora kubona ingene abandi bamurikiwe n'Imana mu gutahura ivyo bisomwa. Hanyuma kandi n'izindi ntererano atari uburyo bwonyene, ushobora gusengera kino gikorwa, ushobora no guterera mu bindi byose Imana yoba iriko irabarongorera, kugira ngo na cane cane iki gitabo kije nk'ingabire kw'ishengero ry'u Burundi gishikire Abarundi bose. Nizera ko Imana izorushiza kugaragara kwishizwe hejuru mu mitima yacu igihe cyose tuba two turunamira ijambo ryayo nk'uko by'ukuri yifuza yuko turitahura. Murakoze.